Babo. Betul ni yang mau kebaikan itu. Betul ilmu Allah dan sifat-sifatnya, hikmat Allah. Betul hikmat kita, ya, betul hikmat Allah dan sifat-sifatnya, hikmat Allah. Sebab kita mai pakai betul kita boleh tak? Masalahnya, pandai yang hikmat lebih kuat lah, pandai yang boleh tak? Ha, boleh. Keno no, kecek gitu. Ha, Allah Taala wi kepandai ke mu, buatlah, keno lah. Tidak tahu, ha, Allah wi ke mu, Allah buatlah. Hoi, kata kecek lagu tu. Cuba salah. Itu kan. Ha, Jabariyah tak Jabariyah ke panggil. Itu kan. Ha. Saat ni bab akidah, bab pegange duk dale, bab berkecek haji yang mari syariat pula. Ha, cara berkecek sandar. Ha, sandar kepada mudhaf ilaih, sandar pada isnad majazi, dia panggil sebagai isnad majaz.